Já, hann er landsþekktur hestamaður og hérna hrissan ekki síðri. Gríðarlega gott taum, nei, tölt jafnvægi, því sem gengur frábælega á slagatömmum. Þetta ánægða með taglit? Já, taglit illaði því. hún gerir svolítið ekstra með taglinu stundum þessi, hún sveiflar því stundum eins og hún sér núna. Já, Steindór náttúrulega búin að dæma hér meistaradeildina nánast frá upphafi, það er bara núna sem hann gaf sér hérna, tók sér bara pásu frá dómgæslinu til að vera með okkur. Við ætlum að sjá einkunnirnar, það var hann 8,5, 7,6, 8,6 og 8,0. Já, það eru algjörlega stórkostlega einkunnir. Hann er að tilla sér á toppinn fyrir Brúnei frá Grafarkoti og Teit Árnason.